Og þá er það 200 metrar hlaup í flokki fatlara á kvenfólkinu. Erum við konar á fulla ferð. Og við það verðlaunavinningu svo í fyrir þrýstök kvenna. Já, velanávending fyrir þrýstök kvenna. Í þriða seti Harpa Svansdóttir, HSK Selfoss, stökk 10,98 metra. Í öðru seti Agla María Kristjánsdóttir, Breiðablik, stökk 11,02. Og Íslandsmeistari Hildur Gunnu Þórarinsdóttir, ÍR,